Uhái. Uhái. Ónora yián fúni loiyó, añár zubanottú. Uhái. Ónorare hár hálotor moiddé añára dase mariyóre ónora sida hála boni gore ónora eire. Ónora beçi fuain, ónora maa baf, háito mone hoddé óite óile, háraito mone hoddé óite óile ónora Arkan Rohingya lari goittá aiyó. Añára hono hálotor moiddé ónorare iri no diyum. Ónora ahéri táin, incállah, añára fura Rohingya koum, fura 40 lak, alhamdulillah, Arkanor zobinor moiddé toiyari loiyóre ónorar loi lorai goriyóre nizor dase right, nizor dase azadi, nizor dase zaga zobin hár hálotor moiddé loiyóre zaiyum, incállah. Yián ónora fura bekkúnore hoi di de, cúndor gorí fúni loiyó, fura duniyar uddó. Amir Abu Ammar Jununi. Rohingya koum. Rohingya koum. Rohingya koum. Jan di. Rohingya koumor azadi. Incállah loiyóre zaiyum. Añí fura Rohingya koumore añár torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.